Góðan daginn, Alma. Góðan daginn, Elín Bjarna. Góðan daginn, Katrín Sveins. Sólveig Stefáns, góðan daginn. Guðrún Dröfn, góðan daginn. Katrín Axels, góðan daginn. Áslaug Reynis, góðan daginn. Ragnhildur Sveins, góðan daginn. Sigurlaug Hrönn, góðan daginn. Matthildur Úlfars, góðan daginn. Gunnlaugur Rögnvalds, góðan daginn. Kristjana Jónatans, góðan daginn. Hjördís Sóley, góðan daginn. Trú Tande, góðan daginn. Ólafur Eggers, góðan daginn. Margrét Ós, góðan daginn. Hafdís Dóra, góðan daginn. Jónas Ellings, góðan daginn. Þórunn Ósk, góðan daginn. Ásta María, góðan daginn. Anna Birna, góðan daginn. Ólöf Björg, góðan daginn. Iðunn Guðgeirs, góðan daginn. María Vilhjálms, góðan daginn. Svavar Jóns, góðan daginn. Eva Birgitta, góðan daginn. Erla Kristjáns, góðan daginn. Vala Ólöf, góðan daginn. Jæja, þá klukkan 9 þessum drottninsdegi, enn einn perlan og hálsast í hamingjunnar. Og hér erum við saman komin í vakandi með Guðna. Þar sem við flytjum okkur úr viðnámi og streitu, frekju í athygli, vitund og ást. Að vera eða vera ekki, að vilja sig eða vilja sig ekki. Og ég ætla að vitna í póst dagsins. Hugurinn skynjar og dæmir, vegur og metur. Hjartað er miklu sterkara og forsendur þess einfaldari. Það bara er og það bara skynjar. Það vill aðeins skína, elska, faðma. Hjartað vill aðeins veita athygli svo þú vaxir og dafnir. Hjartað vill að þú veitir því athygli, að þú hlustir þegar það tjáir sig og syngur. Að vakna til vitundar er að skilja að þú ert ekki hugsaðan þínar. Að vera í vitund er að vera athugult vitni sem elskar það sem fyrir augu ber. Að vera ekki saksóknari, dómari og fangavörður í eigin tilvist. Sönn ást er tær vitund, hrein athygli og hrein hlustun. Það felur í sér að láta af efasemdum og gagnrýni, að hætta að dæma og hafa endalausa skoðanir á hinu og þessu. Ef þú hefur áhuga á því að upplifa hreina birtingu fólksins í lífi þínu, er komin tími til að láta af dómara hlutverkinu. Án dómarans eru allar manneskjur fallegar, líka þú, á því augnabliki sem þú veitir þeim hreina athygli og tæra hlustun. Þeim er treyst til að vera eins og þær eru. Þær eru dáðar fyrir allt sem þær eru og þá opna þær sig til fulls. Rétt eins og blóm sem opnast þegar það lifir í velsæld og jafnvægi, eins og blóm sem hefur heilnæma næringu, mátulegt rými, skýran tilgang og ljómandi sól yfir allri sinni tilveru. Og þetta er það sem þessar hugvekjur ganga út á, að minna okkur á, ekki kenna okkur við vitum að allt sem við veitum athygli vex og dafnar. Kúnstin er að þjálfa sig í því að veita því athygli sem að maður vill, í stað þess sem að maður vill ekki, alveg eins og áhyggjur eru bæn, að telja blessanir sínar en ekki böl, að beina ljósinu, kærleikanum, styrk hjartans, þessum geisla sálarinnar í farveg kraft að verka.
Og við erum kraftaverk þegar dómarinn, saksóknarinn og böðullinn stjórn ekki lengur okkar tilvist. Og við lygnum aftur augunum og komum inn í vitund þessar orðræðu. Við erum athygli, við erum sál, við erum ljós. Við erum ekki hegðun okkar, hold eða hugsun, þó þessi vissulega afleiðingar af hvernig við hegðum okkur. Og við finnum hvernig líkaminn snertir jörðina og jörðin líkamann. Skynjum að vitund er opinberun sálarinnar, að það sem vitundin er veran. Finnum, skynjum. Við veljum að vera hér núna í þessu augnabliki vakandi vitund, velsæld og kyrrð og við njótum og þiggjum, skynjum, skiljum að allt sem við erum og höfum, allt sem við verðum jörð og við vottum móðurinni jörðinni og líkamannum jörðinni, þakklæti okkar og virðingu. Við veitum athyglinni athygli. Athyglin sem óháður kærleikur, skilyrðislaus ást, vakandi vitund. Þetta athygli hugsunum okkar og skoðunum. Við skiljum að hugsanir okkar og viðhorf hafa ekkert vægi eða gildi nema við veitum það. Og þegar við vitum að við erum ekki þessar hugsanir eða skoðanir, þá höfum við vaknað til vitundar að við erum sál, orka, kærleikur, ljós, hrein ást og að allt sem við veitum athygli vex og dafnar. Við veljum að verja okkar athygli einungis í farveg blessunar og þakklætis. Við veitum athygli ásetningi okkar, markmiðum og tilgangi. Ásetningurinn verður að markmiðum þegar við tímasetjum og heitbindum okkur og markmiðin eru mælanleg, nákvæm og trúverðug. Þau gerast í augnablikinu, ekki á áfangastað, þó svo að við veitum niðurstöðunum athygli. Við veitum athygli tilgangi okkar. Tilgangurinn kjölfesta hamingjunar, forsenda innblástus og ástríðu og við berum fulla ábyrgð á tilgangi okkar eða tilgangsleysi. Við leyfum undir meðvitund okkar að vinna í því hver tilgangurinn eða staðfestum þann tilgang sem nú þegar. Við veitum athygli andadrættinum, veitum því eftirtekt þegar súrefnið snertir nasavængina á leið sinni inn í líkamann. Öndum að okkur kærleik og frá okkur þakklæti. Umfang öndunar umfang lífsins og með því að anda djúpt ofan í kviðarholið erum við að efla starfsemi sogæðakerfisins, en sogæðakerfið holræsakerfi líkamans og þannig losar líkaminn sig við úrgangsefni. Á sömu stund erum við að færa lífafl og súrefni inn í tilvist okkar. Þetta eru megin forsendur orku myndunar í líkamanum. Við förum sér í könnun líkamans og yfirferð. Tilgangurinn með æfingunni að efla líkamsvitund, tjáskipti og skynjun innan líkamans. Og þegar ég nefni líkamshlutana þá færum við athyglina frá einum vöðvahóp yfir á annan, án þess þó að ætla að breyta einhverju. Aðeins að upplifa og skynja vitund og veru sálar þar sem athyglin og við köllum þetta vitundar þjálfun. Stöldrum við og upplifum rýmið þar sem vitundin og við byrjum á hægri rassvöðva, flytjum athyglina niður aftan á liggjandi lær vöðva í gegnum hné, kálfa, ökkla, hæl, tærnar, ristina, sköflung, hné,
fjórhöfða og mjöðm. Upplifum hægri fótlegginn í heild sinni, alveg niður í iljar og tær, hælinn hægra megin, tærnar. Finnum hvernig hægri undirstaðan birtir sig, hvernig við stöndum í hægri fótinn, hvort sem við sitjum eða liggjum. Þá eru iljarnar á gólfi og hnén vísa til lofts, eða við sitjum hreinlega. Skynjum fótlegginn, þessa hægri undirstöðu, framgöngu. Flytjum athyglina síðan yfir í vinstri mjöðm, rassvöðva, aftanáliggjandi lærvöðva í gegnum hné, kálfa, ökkla, hæl, il, tærnar, ristina, sköflung, hné, fjórhöfða og mjöðm. Vinstri fótleggurinn í heild sinni, ofan í iljar og tær, skynja vinstri hæl, fótinn í heild sinni og síðan fótlegginn í heild sinni og skynja nú birtingu fótleggjarins alveg niður í iljar og upp í mjöðm. Skynja hvernig við stöndum í þennan vinstri fótlegg, hvernig við þiggjum orku jarðarinnar og hvernig ástin streymir upp báðar iljar. Skynjum báða fótleggi. Undirstað okkar tilvistar, rótarfestur. Finnum jarðtenginguna, orkuna, jarðorkuna streyma upp fótleggina og inn í mjaðmirnar. Þiggjum þessu orku, finnum ylinn, hitann, blíðuna, ljósið sem nærur okkur. Við finnum að við erum jarðtengd, hold sem er mold. Þessi skiki sem við höfum til umráða, köllum þetta faratæki sálarinnar, musteri eða holdgerving. Við berum ábyrgð á uppskefinni og við njótum þess að leyfa orkunni að streyma okkur til þess að við getum borið heilan ávöxt. Flytjum athyglina upp í neðra bakið. Eltum hryggjarvöðvana upp með hryggjarsúlunni upp í miðbak, efra bak og alla leið upp í herðar. Komum niður hægri axlarvöðvan í axlarkrónuna, þríhöfða, olnboga, framhandlegg, úlnlið, handarbak, fingur, lóa, framhandlegg, tvíhöfða upparms, axlarkrónu og axlarvöðvan. Og skynjum nú hægri handlegginn í heild sinni alveg niður í fingurgóma. Hægri lófi hvílir í vinstri, þumlarnir snertast. Við skynja orkuna frá fingurgómum og alveg upp í herðar. Hægri handleggur. Flytjum athyglina yfir í vinstri handlegg, vinstri axlarvöðva, axlarkrón, þríhöfða, olnboga, framhandlegg, úlnlið, handarbak, fingur, lóa, framhandlegg, tvíhöfða upparms, axlarkrónu og axlarvöðvan. Vinstri handleggur í heild sinni, alveg niður í fingurgóma og við finnum hvernig hægri lófi hvílir í þeim vinstri. Þumlarnir snertast og við skynjum handlegginn alveg upp í axlarkrónu og upp í axlarvöðvan. Hendurnar, verkfæri, tjáningar.
verkfæri sköpunar. Við bæði þiggjum og snertum tilveruna í gegnum hendur okkar, þiggjum með þeirri vinstri og gefum með þeirri hægri. Þannig er hringrás tilverunar og við skynjum núna hvernig við öndum að okkur. Öndum að okkur upp vinstri handlegginn og alveg upp í háls og öndum svo frá okkur í gegnum hægri handlegginn, alveg niður úr fingurgómum. Tökum 3 svona lotur, öndum inn vinstri hönd, upp í herðar og síðan frá í gegnum hægri. Skynjum hvernig orkan streymir upp vinstri handlegginn og upp í herðarnar og síðan niður hægri og út úr fingurgómana. Einu sinni enn. Og nú skynjum við þessa hringrás, þessa orku, vitund, vera í handleggjum og herðum og lefum okkur að njóta. Komið athyglinna upp í herðarnar og aftan á hálsvöðuna, upp í hnakkan. Hvirfil, fram á enni og núna út í hægra gagnauga, hægri hlið andlits, hægra eyra, eltum, út línur eyrans, frá kinn og að kinn, snepill, hægra megin, inn í hlustun, inn í hljóðgöngin og skynjum nú hægra eyrað í heild sinni og snertingu eyrans við hægri kinn. Kom með athyglina upp í hægra auga. Skynjum hvernig augað situr í augtóftinni. Skynjum hvernig augnlokið hylur augað. Skynjum augnhárin. Hægri augabrún. Og núna hægri hlið höfuðs. Flytjum athyglina yfir á vinstri kinn, upp í vinstra gagnaugað, vinstra eyra, útlínur eyrans, eyrnasnepill, inn í hlustunargöngin, skynjum eyrað í heild sinni vinstra megin, hvernig það situr á vinstri kinn, vinstri hlið andlits. Komið athyglina við vinstra gagnaugað, vinstra auga, augnatóft, augnlokið og hvernig það hylur og snertir augað, augnhárin, augabrún og vinstri hluti höfuðs. Skynjum nú báðar hliðar, hægri hlið höfuðs og vinstri hlið höfuðs, hægra eyra, vinstra eyra, hægra auga, vinstra auga og komum með athyglinni á milli augabrúnana í þriðja auga, auga sálarinnar, einlægt auga, hjartlægt auga, innsæið. Færum tungubrotin upp í þak gómsins og leiðum orku hjartans upp í þriðja auga,
lygnum augunum upp og aftur og horfum inn á þennan punkt á milli augabrúnina, skynjum orkuna, vitund, flytjum athyglina niður á nef, eltum nefið niður á nefbrot, hægri nasavængur, eltum hringinn, vinstri nasavængur, eltum hringinn, komum síðan niður á efri vör, eltum vörina frá vinstri munnviki yfir á hægra, neðri vörin frá hægra munnviki yfir á vinstra og skynjum nú hvernig varirnar liggja saman, snertast. Veitum athygli andardrættinum, hvernig súrefni streymir nasavængina og ofan í okkar tilvist lungum, en í vitund hjartans. Færum athyglina síðan á hökuna, framanverðan hálsinn og niður í brjóstholið inn í rými hjartans. Og skynjum nú vitund sálarinnar, sjáum okkur fyrir okkur, standandi í rými hjartans. Sæti sálarinnar, skynjum nú heild okkar, hvort sem við liggjum eða sitjum, umvafin ljósi og styrk, traust, magnaðar verur, mættar verur í fullri birtingu. Leyfum okkur að sitja hérna í þessari kyrrð. Við höfum ekki bara látið okkur í friði, heldur höfum við látið okkur í frið. Og þetta er það sem okkur er gefið, að vakna til vitundar. Og láta okkur í frið. Það sem athyglin er ríkjandi afl, ekkert viðnám, bara vera. Engin fjarvera, bara ást, augnablik fyrir augnablik og það hleðst upp. Og alveg eins og við þjálfum fjarveru og afþreyingu, að þá getum við þjálfað vitund og veru. Og það þarf ákvörðun, það þarf ásetning, það þarf að vera tilbúin til að valda sinni tilvist, taka fulla ábyrgð á sinni birtingu, og vilja lifa sem fullorðin og heil manneskja sem getur borið heilan ávöxt. Það ber engin ábyrgð á okkar ljósi og okkar upplifun nema við. Það getur engin tendrað okkar ljós nema við leyfum það. Það getur heldur engin dimmað eða skýrt á okkar ljós nema við leyfum það. Við ætlum að anda inn í þessa vitneskju, þessa vitund, blása í glæður okkar tilvistar og við ætlum að nota eldöndun leið og ég anda frá mér með því að draga naflann inn að hrygga og því líka að klemma gögnina. Þannig ég er að búa til grindabólsklemmu leið og ég anda frá. Og klemmum saman gögnina, grindarbotnin og þindina, þrýstum þessar orku sem við vorum að virkja upp hryggjarsúluna, upp í herðar, nakka,
hvirfil og fram í enni, þriðja auga, höldum. Og svo sleppum við. Og skynjum hvernig orkan, ljósið, vitundin, veran streymir okkur. Að halda að búa til viðnám, tregðu. Að sleppa að búa til rými, athygli. Og allt gengur út á viðhorf, afstöður, dóma eða gagnrýni eða ást og kærleik, ljós og vitund. Leið og við komum í athygli úr dómarasætinu að þá hverfur allt viðnám og rýmið opinberast. Og möguleikarnir eru einfaldir, athygli eða viðnám, tregða eða flæði, friður eða ófriður, þakklæti eða vanþakklæti, vera eða fjarvera. Og þetta í okkar höndum. Það eina sem við getum breytt í okkar tilvist okkar viðhorf gagnvart okkur. Þegar við viljum okkur og elskum okkur umbúðalaust, þá kemur friður. Þegar við viljum okkur ekki og elskum okkur bara með skilyrðum sem reyndar ekki hægt, að þá ófriður og vanmáttur, höfnun. Og þetta orð höfnun, magna fyrirbrigði, það getur enginn hafnað okkur nema við. Það getur enginn afneitað okkur nema við. Það getur enginn litið niður á okkur nema við. Á sama tíma að þá það í okkar höndum að líta upp, sjá möguleikana, skilja að lífið hver einasti andardráttur blessun, ást, möguleikar, ævintýri, áskorun, en ekki tregða og vandamál, frekja og viðnám gagnvart þeirri birtingu sem á sér stað á hverjum tíma. Lífið bara blessun, bara kærleikur, bara ást. Og það eina sem getur breytt því viðhorf sem byggist á dómi eða skorti eða persónulegri höfnun í eigin garð. Við erum öll kraftaverk, við erum öll ljós, við erum öll jafnan rétt til þess að láta ljós okkar skína og það getur enginn látið þetta ljós okkar dvína nema við, annaðhvort beint eða með leyfi. Tökum við þessu valdi sem okkur veittur. Frjáls vilji, stöndum með okkur, stöndum í fæturnar, stöndum í ræturnar, fyrirgefum okkur umbúðalaust og leyfum okkur að birta ljósið, leyfum okkur að líða áfram án tregðu og ströggs, leyfum okkur að njóta og vera. Að vakna til vitundar að byrja að veita athygli, ekki á stjórnlausan hátt eins og eirðarlaus einstaklingur með skynfærin flöktandi frá einni afþreyingu til annarar, heldur byrja að veita athygli því sem vert að veita athygli, að veita ljósi á það sem leiðir til velsældar. Því að ljósið býr alltaf í okkur, þótt það sé missterkt eftir manneskjum og missterkt í manneskjum eftir því hvaða dagur Ljósið býr alltaf í okkur, orkan alltaf til staðar. Þetta aðeins spurningum hvernig þú verð orkunni og hvort leiðin sem þú velur liggur til velsældar eða vansældar. Að vakna til vitundar fyrsta skrefið á þessu ferðalagi heim til þín. Allt sem þú þarft í þér, núna, líka núna, líka núna og líka núna. Vitund vera. Að vakna til vitundar sannarlega tækifæri. Að vakna til vitundar þetta ljós sem við erum að tala kærleikan, ástina, traustið, friðin.
en að taka ábyrgð á þessu ljósi, á sinni birtingu og sinni tilvist, sínum holdgerving, sínum skika og sínu framlagi, sínum tilgang til jarðarinnar. Þar upprisan og stóra tækifæri. Allir sem hér eru samankomnir eru vaknaðir til vitundar. Þjálfunin felst í því að vilja sig umbúðalaust við allar aðstæður, vilja sig helst þegar maður vill sig ekki, þegar maður yfirgefur og afneita sinni eigin tilvist. Kúnstin að skilja að höfnunin skuggi okkar tilveru og á ekkert skylt við hjartað eða við blessun. Og spurningin því skildum við velja að hafna eða afneita þessu ljósi, frekar heldur en að birta það og þjóna því. Hvað það sem gerir það verkum að við leyfum okkur ekki að láta ljós okkar skína, okkur sjálfum til handa og síðan öllum öðrum? Þetta spurning, þetta val. Ég minni ykkur á að ég að minna ykkur á. Við vitum hvaða ljós býr í okkur og við þurfum ekki að vera hrædd við það. Þurfum ekki að vera hrædd við að láta ljós okkar skína. Við megum vera ljómandi. Við þurfum ekki að vera feimin og upplifa vanmátt þegar við upplifum styrk. Sleppum okkur, látum okkur í frið, verum ljómandi, því að þannig þjónum við best lífi okkar, ljósi okkar, nánasta umhverfi og þá leið öllum heiminum. Munið að þið eruð það sem þið gefið og forsendan fyrir því að gefa að geta þegið. Þetta hringrásin sem við erum hluti af. Við erum pera á seríu tilvistarinnar og við berum ábyrgð á því hvernig þessi pera, þetta ljós, birtir sig. Hjartans þakkir í dag, verið ljómandi.